бит, махтал болон Ильдарга онна, күндігірөтшілер бит, үдегі хеннен білген оттон үгіз жан, үлетіттен үйрағаттен келен жываны нетігер күйх экранын холбот, бүгінде Саха Национальный Кадрихнер Кампания Кубагын көрелер болықтақыт. Бұға баргытығар тілінне қағарды. Итак, истеслер коллекционеры, тон дага, кроме кулактахет, катачилар бит, ускоренные кулактаспиттере, он да тон будет делать устата, кинилер уоники, коренные кулактаяхтере, букулактихига тон тенчаттан, агаяксан нагнехелекта каталар, он да тон ихигими катаче булохотун сеп, он да саяпкагатан агас тоз уонтюд, икюс алтон алта, уоники хурбетте нюмернен. Дере, окурду, биеха горнайтан, одуну нахилеге. Келле. Дере, одуну улаттара тағастылар. Составтары билендерин окурдук Михаил Скрыбыкин, Николай Корякин, Семен Максимов, онна хаманда хапытана, бағалық солбиятчыта Василий Кривошапкин. Де икис күннерин күрәхті хекеллілер усалдан улуғын бороғын нехилеге. Тумул, Прокопий Алексеев, Руслан Попов, Николай Прокопьев, он на Багалык Солбиячта, Дмитрий Барашков. Көрсөбөт, мен хаңалас улуғын, чөмайыкы нелеген хамандадын. Юрий Дечковский, Евгений Романов, Аял Уйбанов, он на хаманда хапатана Багалык Егор Прокопьев. Де он на намулуғын икис хомустақ нехелеген. Верегаде кюх экранынан көрсебет. Де укурдук Афанасий Ахлопков, Аял Месников, Святослав Юшков, он на бағалык Лев Новгородов. Дере, бәңгі күнті мүгін білхендер еқі укурдук үз көріңті мүгінен, бастығы күн. Күрәхті хейті мүгінен бастығы местіға 200 хомыстақ намалы ұттан сылдар. Кендер 5 ашқол ақтар. Онда 200 местіға бейіға тұмылылар. Онна одыны ұжалар. Хәттілі ашқол ақтар. Онна 400 местіға чымайықылар. 11 ашқол ақтар. Онтан тоқты білді бәт өсті дағаны 9 көріңі күрәхті әрлер. Онан бүгін. Бүгін олыс интересіне күрәхтар бар бұл оқтыры. Онан судьяларықты білгендерімен. Окурду Курахтевит, Сюрин Судьета, Семен Егорович Николаев, Онна, Сюрин Секретарь, Беха, Андриан Захаров, Кенлер Баратын, Судьохтара, Онна, Ошколары, Агахтара. Онна тон хас бидди көрінге эме судьялар бар болуқтара, онын эхеге бігіні кітары тәбестенге көрөтчілер эме сыналы, кети, маны оларорынген ыңырабыт. Онна тон бүкі бар олаттарға хеха бүгін ситихіні бағарабыт, бей-бей бітігер эме ытыспыт түхін бәлі ғунық қайын. Дәрі командаларға чүгі ғыққа? Командаларға чүгі ғыққа, онна тон бұ күрәқтехи доғырдығы кейеді онна боларын күрдік бігі же өбігі ойнылар. Наға барты маны кейін аға сүриосынай дегілінен тұрбаққа қадыр маны доғырдығы кейеді күрдік ханаан тұрамыз же өбігі ойнылардың икес күнін ұйтабыд. Білген қамандалары күтірі кәпсет еққа? Дәрі ол күрдік бігі қа жымай күттен қаманды кәлхәдер оның де тұлы қапытаңы бер Түке әнен, түбіге әме кім күстәк, кім білімнәқ, енді кет ағыстын ден, оны тұп ерет емете, бігі бір кейбі тұттан аққа страмбалынан тұра алды. Тұны үйенді кейсі өйт. Дүй ескіт қанды кәтәй? Жұлығын өрі үрдікке, талағын өрі үсірдікке, арылладың әйгені жол, өрі, дедей.
Нахачугай, нахачугай, хити хити багарабыт. Хити хиги, чемайгы, нехилеген хамандатын көрдігіт, маннатто нехиги, эдер ичат, орта хастақ, ағам онна хастақ, одатуынна бахалық, эбетер бахалық солбиачта кіттіні ылалар сеп. Білеген, хиха білхиннеребен усалдан улуғын, бороғон нехилеге тумул. Дзе бахалыста, бәғахәңі көрәккенне жату ханалақыты қайдағы. Үйтек әхенен. Ты бегаешь курок, это не аста, он на тон. Ханды бара курок ты, баста, химбир, сакала ханга курокан курдук болар, ахлы Канада, он на тон, хаве кюсте, аллах настрой Канада ди. Он он дебу бинги кунге, аллах ушёт настрой Канадан, аллах кайерди он стан кэлди бит он он. Аллах табар элнебин, он на тон. Биги ди виспет, чал аллах, народ кескиле, байвалин. Манна горнай. Магар хаттан келеҗәләр, баһалык салбиячта хамандык батана Василий Кирибашаевкин кинеме ханатын үлестергә кертәбез. Үтөкүнән бастадан торган бигене көрәләр, бир дәйлактар бидегәр, хаманда батадан үтөк кеһәннән ванна гылҗыргыдан нигә мактал бидән җирде бит. Ана одын хатаның охулак, атам айттан айдарылак, одын чаттарын аттарыттан барыгытачларга, аны карачларга уруй. Одну чатаханда да сарат, дойдун жонда айяка эрнер. Мактал. Жана ашы, итүк отук биги магарастары көрдүп тонтон, күндү көрөчүлөрдө бу жекке каракытын катаң бу болоттору жатапты көрүң. Ол курдук эхеге мие бир дойдулактар кыттаксан тураллар, намулуун иккис комустак нехилегеже, бегаханге күрөктү хикениттен туу ханалактары онна девистарын истияк бит көрөк бит. Өтөгө эхенен. Күнді бір дөлі ақтар бұд, нам ұлығын жона әргеті, республика бұд жона тұбу бүйірілі ақпай әттер әхінгі бұд бұқа телевидениеға бігі барға мақтал бұдын. Терді бұд сүрдіғын ден долгуя бұд, ұнатын тоқ бар бұдынан кесек бұд бұқа бағалыста бағаламан ден, бүгін бігі тұн бастан әр біттейін, әттер бітақ әрі ден кей бағаған алақ бұд. Ұнаты бігі дебес бұд. Охтоқтан охтыма, салақтан самдыма, намылуғын иккес қымыстағын әлегеттен ұруй айқау! Мәчугай, жаттан білген бігі әребеге келебет, тоғын жетер қас күн айы әребейдігіт, қас күн айы ендігі үлдер қаманды бастығынан талар, онын білген иккес қымыстағ қапытанын судияларға чүгіргі көтті әбет, онына әребеге бастығынан тардыға кене. Жәрі қағыс боларын кені білген жә бәйті таланылығыға қағыс нөмер кені қа түбәрі біте болыла. Көттірі біт, қамараға. Тердіс, тердіс, бәхәме төрді хүйтатты бұта жә? Бәхәме төрді хүй, жә? Ола да шүгейге болуыду, жән ба? Жә, он ұңырылар тұмыллар. Жәрі тұмылларға қағыз түбәрі біте болыла. Бітек барар үшігей, барыстақ, тоғы жәтер білі әжағын болыла. Кейін қасығынан бар, қас үшколағын, қас бірі менен кәл бітін. Қасығы? Бастығы! Бастығы үшконы. Бастығы немері татты. Бәрі тұмыллар қағыз әді кеті? Үхіс әділер. Үңірілілер одыну қамаңда да. Көндірі біт? Түхіс! Үңірілдар чемайықы! Қамандата, көттірі біт. Тоқта, алпын суғында қасты біт. Иккіс, иккіс немер. Жә, онын әребей біт түміктенне, ондаттан бастығы түймек біт еркелі біт. Оннық, олаттар бәлеммет! Жә, шүгей, онаты күнді көрөтшілер бі білігін жә өбігі оңылар бұтығар бастығы түйімек қаханлық көріңі көрөбіті ол тұғынан роликта көрін ағы қайын. Оғыз онына чаңычық. Икі кихі күріқтәхер, икі күр бар болар. Бұқұрдар бұйға бағылы ғылжалар, күріқтәхәшілер күрдары бағаналар, онына аттан баран бәйбейлерін сосуғалылар. Ким ұрақ сос бұд күйер. Жәрі күнді көрәтшілер, бігі бастығы түймек пәтер кейлебет, ол күрдік, жә, оғыз онына чаңычық жанатта. Жәнтін бұрабылыны бұғарабыд, маннаттың
Тохордок, Эдюрги Пулоди, Дагуна Ньютугар, Честер Бастенбара, Бевиани Сосухан, Искиттен, Канадбетен, Банам Баранганде, Бевиан Сосухан, Ким, Бундиния, Тахагар, Тахарбет, Олка и Лахпола. Бандаме, Бевиани Хордок, Круговой системы Намбарар, Онанде, Херевейти Бугнен, Ким, Хахаски Серебелинне, Онанде, Хамандалар, Олберетеген, Унграбет. Чарем. Окурдук билигин команда бут бередегенен билигин бидди бидин рых бут улаттар белемненеллер. Дере, бастыки эргири сағылы бут окурдук де. Бастыки параның ыңырлалар. Николай Прокопьев, Тумол, Егор Прокопьев, Чыма икі. Барашков Дмитрий Кирер. Дере. Барашков Дмитрий Кирер ден болды. Голдем беребет улаттар бұтығар. Голдем беребет. Дере. Күйі қыраны көрешілеріме ғаджыл ұрыр болуқты ақтар. Чыма екі енеке көңе кереребет тұтымылды. Дере. Чумпура бұт, ұқсабап бұт. Хағалан әлік. Барда. Дере. Тумул ола, тулуп пата, онда там бастыкы кайлачконы сурунна. Иди курдуготон тумул бастыкы чкотон сурунна. Дере, салгы барабыт, ыңырлалар. Михаил Скрыбыкин, Одуну, Свезослав, Юшков, Иккес Хомыстық. Николай Корякин, манна, кондерехуна дабит. Чере, кирагет. Иккес Хомыстық кирде, онна Одуну. Жақайалары көйері біде. Бейбелерін күті дұра болу холлор. Дере. Тарт дені кетехін. Лев Новгородов, онна Николай Корякин. Дере, бадда. Хаяда! Деда, тенкесі оларғынна. Дере, бараллар. Дя, олох, туран келелер, олаттар, мастадыхи күрдік, туран келелер, хаяда, Лев Новгородов кейен ехер күтті кәде, онта Николай Корякин де, олох, бірмек кейе бит. Ох, хаяда, Николай Корякин, таттанырыр. Хаяда, Лев Новгородов бірінер ханада, хо. Олох, бірмет. Олох, бірмет. Деда, көйегі жұлғырдаған бәхана көтір біде, бұқарабатты хейдігер. Келле дейділер, хоқ келелік. Хоқ, олық бәріне ғанаты хоқ, Лев Новгородов. Командалар ғаджан берігі, хеге ғаджан берігі, ғаджан берігі, ғаджан берігі. Адын аттан! Қытанақ кесі боланыры. Николай Корякин ұяғынынан... Дәрі, тадда ғатыр дағыны... ұяғынан бұдан ұлыған күтті күнен баран... Дәрі, Лев Новгородов ғырыр қатты. Хаяда! Лев Новгородов, Аджа Саханихер. Деда, көйегі жұлғырын көттірінірі Лев Новгородов. Күнді көрәншілер кеме қығы жаңыз қанын таңын. Иккес Хомыстық бағылыға. Ох. Хаяда! Деда, олық, әдергілі трақтыр күнді күнжетті харда. Де иди курдук отон одну команда та бирочкону сурунна. Николай Корякин. Де бет ухун эриси кеннеттен де олус надалагач кону де Николай Корякин одну команда тигар агалла. Салгы барабыт. Суджиялар көннөрүн береллер. Де күчтүү болла. Николай Прокопьев. Дмитрий Барашков ыңырыллар, соттулар. Дмитрий Барашков, тумул онна Николай Корякин одуну. Деда, Николай Корякин, ғылай бұт дейділер ғынан баран, маннатын күрігуы системе. Оның қамандаты бары де массаждан ұлылар. Күйгер күйіз, әнетігер әне әптілер. Деда. Хамы интересны киселер, инди битегер.
Дера Дмитрий Барашка, Уонна Николай Корякин. Тумул Батура, Уонна Одону. Де Батура. Декен даны тэнг байлақтар. Дера Хайялара Кыяр. Барта! Де Барта! Хайяда! Николай Корякин, икес кейдің хумручы Кыяр бол. Дера. Олох. Эреллях кыйны сурунда онна команда тегер иккис дякыйлагач кону агалла Николай Корякин одуну. Деда одунулар олох тултыма аргандылар. Халгы варабыд, да. Чомайку Батура, Егор Прокопьев. Чомайку нехилеген бахалыга болар. Дяхайга болар. Оннатон иккис хомуста бахалыга Лев Навгородов. Де икки бахалыкта кысады. Онны кэвид, дара. Дара болғылар, жақайылары көйер. Да, екі бағылықтар кеселді. Наға шығай, бұда бағылықтар чөлі лұғу, спорту, пропагандылы хүджаларыттан кейірі өрер. Да, әдір спортсменнар, көрәтшілер, да, бұ бағылықтартан қолы бұрдалын. Жақшыда барларығар қолы бұр күрдіг оңырыр болықтар, нехелектерігер. Онынжы, екі бағылық кейдем, жақайылар. Лев Нагороду Хаяда, Бухырга, да. Иннивим бебе пинди бетти, хорутан ехер. Хайо! Онна бастыкы, очконды дебетін команда тегар алла Лев Нагороду, иккис хамустах. Иккис хамустах, үхіз әргирге. Барабыд, маннатон барыта. Күргөбой хистеменен. Олата, білігін жекі сивиттер бітеме жа иннеке кем инне бастықы боларын егер жа білігін керектерем. Дәрі, бары бәйбәдіңікті сирей-сирейге көстерілдер, о күрді ұңырылалар. Дмитрий Барашка, Тумул, Лев Навгородов, иккіз хомыста. Жабы интерейіне кесте. Интерейіне кесте, иккен дағаны ұяханлары тән күрді. Оңықтары дағаны ара-бара. Дәрі барда. Қайыда! Лев Новгорода олық! Қарманды кеттен үлләм ағылаты. Оқ! Дмитрий Барашка бәріне ғынады оқ. Тумул Батура. Лев Новгорода олық жүгі атты. Оғыз оны чоңашық тен бұл. Түмі өппіді ата. Дәрі. Қайата оғыз, қайата чоңашық бұл ұрым деп білген бұл әсіқтірі. Қайада! Дмитрий Барашка. Ағая қантым өтір, иннен деке барды. Оғы, тәттірі кәлбіт хиргер төніні. Ола бейгі әріктері тұрар, Дмитрий Барашкап. Демандаттан тактика барар, кемері туыра барар, қамсы-қамсы барар. Ері, дәуі қамсынан әрір, Дмитрий Барашкап. Туыра мағыра бүрекілен әрір, оларын. Қыра-қыралан Лев Новгородов жүгі ғатын әрір, линияға. Линияға кәлен әрір, ағай ғанды бұтыр қалды. Ох, дәбірім әппін дейір. Дмитрий Барашка. Олық қыра қалан тұрар Лев Новгородовқа. Күп қыра, бүйчі қайық нады. Кәлі! Деда, неғай тұхан ағылы. Онан дәр Лев Новгородов қаманда тұгар иккіз әшкон ағылы. Ағатты лебет. Аха. Салғы дә бітәхек кесі. Ол күрдік чема екі қаманда тұн қапытана. Бағылыға Егор Прокопьев, оңна де одынуттан де қоттыру дені білбәді, қоттыру дені тұғы дейдер де Николай Корякин. Новно бейбәдерін білселілер. Күн айы көрсер болан, бары доғырду да болан әрелілер. Дәрі қайылары көйеревті болы білеген. Дәді, Николай Корякин, Лев Новгородов көрі ұрғап бұта, оңна барыларын де олық. Ааа, жа, хас бұл маңдадағында. Оооо, қайада, олу.
Бирахтах байдык сахарды. Албахта албахта жоктамы болар. Бугурунга анан же Николай Карякет 100 очко утна калды. Адыны команда дияр. Жара ыдыстыган бирахты якайын бебе өтүгер. Наха. Де тетим нах курахты хи болла. Анан же онотон уаттар бут бары эрдеттен бу спортнан жоктамы профессиональный спортсмендер болбатактар. Бары эн биги курдук жоннор көрөтчүлөр анан бу уаттар бут бүгүн же үшөй көрдөрүнү көрдөдүлөр баттади. Я бригин судьялар бит очконы агыхтырдылар беги кылгас токтобулга барыха. Күндү көрөтчүлөр эги сага көрө эхтер компания кубага курага куралрогу ага сафирге де бир огос онда чоң ачак күрөк беттимүктенне ол тимүктерин сырдатым ол курдук де 400 местинде бу көрүнгө чымайка командата ылла Үхіз местені тумол командата, Икіз местені икіз хомустақ, Онна бастығы местені одуну командата, мағарастар алыла. Әғар дәлән бейбет, іті бастығы көрінге. Жа онытын, іті кілгіз реклама кемегер, бір дойдулақтыр, күжі істүріқтіріттің, жылыр бұлықтақтыр, уу, чей ең кәлбіп бұлықтақтыр, онна жәбілеген. Икис түмәгә биге билеһиннәр әбит отон. Бүген оңнюларга рәсе ханны көрүңнәр бар дир әй полакытна. Бүген биге икис күнгә икис түмәгә билләр болак бытына бәһерик сүрдүген. Җе бу хайдак көрүңү оны келер сюжеттан билекка. Бәһерик сүрдү. Икки күрәктә хәтче икки тәбистән чуккага үрдүгәр тахсаллар, уонна төсбәккә эре атахтарына төкүнүтән 5 метрне бар яхтахтар. Ким бастыгы тий бит кыяр. Чуккатна төстәккенә кый тараган. Дәрә күнде көрәчләр һиге бәһерек сүрүдән сюжетын көрдегәт, дә белеген бидди-бидди командаттан бидди-билесе бидел барыга урут булганы булыр. Чоң ачактырынан сүрдүүден бар ата сага биге өбөгөлөр битигер. Анан ол курдук дебилген бидди-бидди бар яктара. Ол курдук бастыгы бастыгынан биге Николай Прокопьев сагалыга, ол кенеттен Юрий Дечковский, онна Михаил Скрибыкин, Святослав Юшков төмүк яктара. Дере ыңгырабыт Николай Прокопьев тумул командадан оны брабаланы быгарабыт, де? Бу манан болгана Кине тақсар, оннатон төһөр ақбарарынан 2 минут егер. 2 минут егер төһөр ақбарарынан, онтон бұл линия егер кәлілағына, линияны ағардағына бірейметінден көрәбіт. Онтон арай оқтор түген егер, ол қанына оқты бұтынан, де худиялар баратын бұл метровканан бұхар ақтыра. Оннатон бидді-бидді баралы, биддері баралылар. Команда бидді барар, онан той көйілағы бұхар ақпыт. Жара көрөй кайынгара сагаланына дене тагыра. Судьялар белемнер. Аха. Жара Николай Прокопия белем. Белем болгон элитин көтө жокта, онда хагылып. Жа белем миндир. Барда. Жара. Кайтак бара бара. Бете көрөрүнөн барыга, онда куллар түгөн эгер канан суулу бутунан да. Аяк бит. Онтон линияны ахардагана да билемени көрөбүт. Дәһәр түргәнлек барарымия учеттанар. О, ите түс бүтүгәр. Дә ол кандан түс бүтүн. Аха. Аха. Мана хуҗалар бардык бахараллар. Ол тугунан агабыт. Кандан түс бүтүн. Аха. Аха. Ите түс бүтүнән агабыт. Атага бу батак булган ите. Дәре. Хужиялар бардын көрөллөр. Кинилер бахараллар туа кайдак боларын. Кахый. Төт метра сүрбә. Хүрбалта хантымы. Хүрбалта хантымы әтер. Эдис тиһәдә аттар. Алыш чиге көтөрү. Хужиялар хурдан эре эһәлләр. Төт метра хүрбалта сантиметр, дә? Хужиялар бұл әме қаратық долгүйен ұлалар, ота барыта бұл әйфірге көсті тұрар бұллаға. Сәп, жәрі халғы екіпті тәрчіптін. Юрий Дечковскайын ғырабыт, Чемайка командадыттан. Бұл бұллағына линияға ағарттын дағаны қолы бұра
Эйха барыстақ болар, эйха бірей маған көрі біт. Білім болдақында елігін көт оғар. Астройкалан шөйттік. Жәрі. Да, Юрий Тишковский білім міндер. Біреме барды. Оксама, Болгуйма. Жәрі. Это битэхек барар барыстақ, тоғдетер кене. Индики барбут кихи, де тюмюгин біле хэтер. Олата кене білеген 4 метра хүлбалтыха, антиметра ахар яқтах. 200 хомустах, чыма екі нәхелегеттен бара хэтер, онта білеген 200 хомустах, оны одуну нәхелеген бірісті бителлері қалалар. Михаил Сырбыкин, онна Святослав Юшков. Хавандалар олық хаңар бакка долгуен көрілілер. Молодец, Тебя не мистер, ты херегер, воли хенти туга. Дере, билигим бартен мерейден курюх дере. Бастык гитач бут, 2 метре сюрбалта хенти метре тебата да? 4 метре сюрбалта те? 4 метре сюрбалта те, амтан билигин 2 гитач бут кена хас полари? 3 метре сюрбата 8 сантиметр, это стиха доктор. Олыс жүргей көттерю, икес местаға сылдар. Олыс бұрыстой көрді көрді қаде туараттан кінан баран, бәйін бар арғын нақын олысы ғырақан. Бәйін жиғы тегер бұры болан көрәрінірі, баран көрәрінірі олысы ғырақан бар арғынға. Сөп, салғын ғырабыд, үхіз көтті ачының ғырабыд, Михаил Скрибыкин, одуну, мағарас. Жәрі. Жәрі да. Мағарастар білейін көрінің ғаджалыр болу, оларығар. Дәрі бәлем болақын елген көт оғын, дәрі Михаил Скрибыкин бәлем мін дейір. Дә. Дә, бар дейдер. Береме бар да. Дәксі абаққа бар енна да. Сүріне дейін маңнадың ұдар сағатшыларын 2 мүйті егер кетенна да. Онан бидер. Ажы баран. Береме бағам. Техниката, чугай багаи, коронера, адара. Сирка, джетика, чахти, сирка, джерку, джерку. Чугай багаи, вирох, так, пати, ир, блин, не випогалах. Дети, ты спитиринен, коробич. Чугай багаи, баранихен, бирсия, туба, рамисте. Бу бара суға 2 сәрі көріңі дауаттар, онын ұлғанды сабап бұд. Метрі 5 сантиметр, оларын үхіз көттірі болар. Деді да, бітіхек күттатшының ғыры бұд, 200 хамыстақ үтчата Святослав Юшков. Жәрі, нам 200 хамыстақтар оғаллары көріға жаллар. Да, барда. Бәлім мен дейір. Да, баранарар. 200 хомустах. 200 хомустах нахелеген капитана Лев Новгородов деп баттах. Капитан болды. Ол көді 200 күнін көбіртчі күнін төтдіс нөмірі. Бұхәрі бейге таптар, онын командатынар бітегінен барар. Оксама дейлер. Олы Оксама дейлер. Олох Лев Новгородов, да, ты хотел тебе видеть это? Олох сама дилер. Манда, чего хотел, когда какие хотели ксанхалар? Олехин, манда ксамен надо, ксамен надо, а чё? Линия киранга, да, линия, да, сосогатах, да, тётка тачитан сосогатах, да, линия тебе, хас мне тегер. Ровно бир мүйтінен, да? Олыс жөйті білімден бетті, да?
Бир мүдө эгер толору де дистанцияны барбыт Свезаслав Юшков экис хомуста. Жада бигетон Свезаслав Юшковтан кыратык комментарийлык кайын. Свезаслав де ага деливит бу кыйыгынан оннотон манна ана менен билемден мүтүндө. На что ты говоришь мне кин? Молодец, он это хасаста ханы, ханды юрн ханы. Класс. Ханды юрн. Не знаю, кита просто кверн мен. На хасаста пану мбирис класс кверн мен. Ага. Я хочу тебе наворот, если да ханы бегу рахтери бите кутта молодец. Сэр, он бир класс кверннер, он агасаста. Он ног на хада угиеллар, он ухет на хиги, кунди крашерит барой дирболох тақт, он на ойем биринг сахабат улаттарин. Сэр, федер то биги салги варани хеви тотон тюмик курдук онорор болох биттими бутох бутнанди. Судьяла бут тюмигу та хардилар, онан билигин тюмигу эйха этиях бит. Жере тюмик бит хайдах болла. Толкуя кетеллер болуп тактар ким кагас месте болбудун же 400 местен сагалыбын о курдук же метри 5 сантиметри баран 400 местеге тагыста одуну командадан Михаил Скрибыкин 100 местеге тагыста 100 метри 49 сантиметри баран чымайкы ола Юрий Дечковский Уонна 4 метра, хурбалта сантиметра баран, и кис местага тагыста Тумул Батура Николай Прокопьев. Уонна, де, со-со отоган 1 минуты, ровно 1 минуты егер, де, де, бу линияны арбыт, де, и кис хомустах, нехилегеттен сылдар Святослав Юшко, бастыгы местен элла. Же бет көттерюні көрдердім, иди көрді готон, уаттар маладжастар, иди же бихиги, Иккис түхімәк бет бүгінгі, иккис күмітігер, иккис түхімәк бет түміге болар. Білген біхеге өсі бір көлгастық тобылғы бар ауыт, ол қанеттен күрақты хебетін салғылық бұд, қанна да ратыман. Күнді көрі өтшілер, еге сақа көтдірі етнері кампания, кубығыр күрағы ағасы берге көрі олар ауыт, дәу біхеге үхіс түхімәк бетер кейрі бет, ол күрдік. Же күнді көрәчілер бет, күлін тұтарманды күніттен бұл сақан ұтсынанлы көдірейтінер кампания кубаға сағаланына. Білген дағанынтың әлектер көрер олар оңғыт, ұмсығыр олар олар болуқ тақыт. Оттың біхеге тоға қалан қалық бұты, біхеге бәй бітіне ме көддірі оқ бітін бағара бұт, біхеге ме бұ кубақ оңнетігер күттіңіл ұқ бітін бағара бұт, дерейп ола қытынан саяп қалар күтін берәрін, өсті дағаны месті бар кетәбет, күйтәбет. Білген біхеге же 200 күн мүтігер үхіс түхімәк бітін білдер әбет. Жәрі оны қамысқа түхімәғар кейрі бет, оны түбі көрің судияларын ұңыра бұд, ол күрдік Белелубская Надежда Николаевнаны көрсе бет. Оны кенеқі көмілі хүйоға Кармалақ Розалия Яковлевна. Жәрі оны түн білген бігі судиялар бұд бұрабылыны күтті білгендер ехтері, бағалысты. Бүгін қамысқаға күрікті әшілер судыр бұл, Қас бірді ұлбыт қамысқыларын ұстылғы ұраны әлілер, үккіз үккілінен ұлалар, үхіз үз онына бір, әбетер бір онына үз, төрдіскі бір үйе бараған баран төрді ұралар, онтан бір үйе бараған төрді ұлалар. Бәхіскі сәбәрәй, бірді-бірді ұтысқы қомиялар, алтыз түхімәк, ұтысқы құсығыр түхерәлілер, онына үйе бараған баран ұлалар. Же тон эти курдук брабланы күндү күрөшчүлөр эхиги хиттиги тоттон билген биги роликта көрөк кайын жере бу хамыска оонютун туунан эрде белемне эбит ролик бутун. Хамыска оню алты түхүмөктөр бир хамысканы үйөһө барагар уонна бир дилен хомуяр онтон иккилиннен үс түхүмөккө бастан бирилар уонна үһү тутатына ылыктар Төрдіске үтігігер қамысқаны барытын ұлар, бірі өрі барығар, ол кәңі түйірді столғы ұрар. Әме бірі өрі барығар, ол столғы ұтачылары ұлар, салғы бірі барыға бір үтігігер қомуяр,
алтыс түхімәққі барытын бұраған баран, илейтін көксігір түхірер, онына тамалатан баран, әме бір қамыз қатын өрі бұраған барытын тәңе ұлық соқтақ. Да, эти курды күнде көрәчілер, яқа қамызқа көріңін худиялар да бағардылар, уролигінан да көрдеділер, онан да баратын өйдәуі болықтақы. Да, онан тон, хәрәбе үйті мүгінен бейеқа бастықынан тұмыл үтчата тақсияға, тұмыллары бұкөріңе Руслан Попов. Да. Дәрә тағынан беребет, тұмыллар оғытығыр өлдің. Заманы бардың худиялар көрі туралы. Руслан Попов көмескүйір, тұмыл чейін. Опыттақ бағды тұттар қаптар әбіт. Сөп. Дәрәм. Бәлем. Бәлем. Че. Үәе бұрағы бұд? Үш. Судьялар бұд бары бейеқа республиканскі категориялақ судьялар, онан тұн бұра абаланы барытын бәккәден білерлер. Тарийдын, таңаттын. Олық тарий бақонни бұд. Бәс. Бәс. Барда үчім бұ олық үш сүріқтәрттің ғыжы тұралар. Дебу, остол оңнюлары кәлінгі кәмгі олыс тәтім нәқтік сайдан әйелдер республикаға. Онан бұ қас бидін әйелекке де қабылығы қамысқаны хатабат кейі соғын кәрейті болуқтақ. Манна осколыға да оңнюлар. Онытын бұ әйелек клубтарыға күтті кейі де. Барон оңнюлар, бұстанлар. Білген ата оғыларғы күрухоқтар да бағалар жа, қамысқаға, қабылыққа, өлген өйгілер біт оңнюларын жа бігі сайынлара, оғылар бұтығар әмей көрдері білдері жақтақ біт. Білген бұлдағына мастерскі нормалары толыраллар, әлбәқ әдір үтчат. Білген алтыс. Біті әксіларға жа бұ остол оңнютығар республика мастерін норматын толыр Республика чемпионаттығығар олыс әлбәқ кеғі күттір. Бітті! Оу! 15-1. 15-1. Аха. Әппетті әкірдәр сұрынар 15-1. 15-1 дейтім. Аха. Сөп, салғы бейеқі чемайықылар. Тақсалар ол күттік Аял Иванов күттір бұқыр үңі. Дәрі. Бәлем, че. Иттік. Тарийдын. Ото чыма екін әйлеген кен тұттар жұрын сәргетін тұхынан әйеқа қылғасты көпсей тұруққа. Семен Михайлович Михайлов народтан тақсы бұд герой, генерал, Пепеляевы кітті құсығы кіттіғылаға. Сақыт сұр толырыр кемітетчіліне бұ кепітет үрін көміз білетін қағайына. Оны теген Навгородова Александра Федотовна туярыма қону артылылар, жүрулер Нүргін Батырылың қоға туярыма қорулың сөз бейінтер тақсыта толыр бұд. Оны тұбар білер ғысыдарсыны политическе дейкер өр сұрларға сақыт сұр үбін министерінің үрләбіт Василий Иванович Кононов. Афанасий Осипович Романовы, білдер ғыздарсивіне политическай дейтел. Онына Артур Дмитриевич Федоров, ССР спордың мастыра, Атланта, США қорыққа болан аспыт сайынғы олимпийске ойнылар күттілаға мәйханал сұлуғын бачоттақ олықтығы. Чемайық одына хамай ұрақ сұтар нәхелек болар. Бұ мәйханал сұлуғын самай
алох түгәхтар нәһилеге. Если ты говоришь судьяларе белинеребет, окурдук биеха, кемлехесов талдар, Надежда Николаевна Беллюбская, Уанна Кармалах, Розалия Яковлевна. Нахак самодиллер. Яротаманна диагар директор ден атын, он тан саха хере барда коротут дагана. Он юр остол он юдна он юр олус устук. Это гадле манна тон ктанах нет бенада. Хама хурне телевизор ка косте торобити хана макатан нада бахла. Оча долгу я котсога. Стоп. Настрой эльбага бахара. Ноль без. Ноль целых без детлер. Джера одну команду тантагастылар. Горная луга. Джера Семен Максимов. Хайдах да, блигин. Да, хамасканы бахала в этом бедях петь. Че? Мағара сұлуға, дәрігі жаллар. Дәрі, мағараға өттен бігігінер. Бұ бұратты атыр бұт, бұратты қантой өптір. Анды дүй чемпионер, қоңылтыстығы анды дүй чемпионері. Түрәбіз сеттері ден білебет. Оныттан мастардығыдығар анды дүй чемпиона жұлыстан нағы өтсініме түрәбіз өз кәуетсірі. Оттан 2-15 сұллаққа мағарас республикатағы спорт селуден республикатағы проекты илақтары бетті. Спортивный нәхілектен де 2-15 сұллаққа кенлер көйін тұрардақтыр. Үшуге, үшуге. Білеген оттан манчары оңылыра болуқтақтыр. Горнайға сұтыру көмінен, оның жа бәлімден үлері мек үстәк болуқтақ. Солларың ұхылы бұта, наға түркенлік кейхайыннан тиер, асфальт. Сақа әрігер бір хамы көні сол болады, де, оның наға жүгі. Білеген айындырға олық түкенлікті яған Горнайға, оның жа манчары оңылдың кәтәхәбет бұхайын. Бәрдігі стәқтер, ол құтығар ғаджан берін. Үш. Онтан маңғарас болдағына жа самай бұ жоқызға қораттан чуғасытар нәхелек болар. Онан қораққа жа олық неса сайыннан кәрелдір. Онның бүлі бөлік тек кәйіннан істеққан аңбастан кендер шойын ойдар қарахелдің. Маңғарасқа. Үш. Ол опыттақ патік тұттар, жа түхіні қайыр әбітін бейін бейік көрі өқпөт. Дәрді саңатты. Өсі бейін. Саңатты. Стоп. Дәрі. Дәрі. 15 төт. 15 төт деділер. 15 төт. Дәрі 2 қымыстақтан бейіға бітәкі кетчатшы өт Аял Месникап. Белем, че? Нага чугай дилдер. Нага чугай дилдер гер. Олог савака умрам батта. Қамысқаны ғатыр кей ғатыр. Үлдіңдіңдіңдіңдіңді тұтағатан бар баққын. Емеге селілі ақ бұлықынна да. Жоттон, нам олығын екес қомыстақ нәхілеген тұғынан кәпсірейіп болаққа бұ. Олыс республикаға бай историялақ нәхілек бі олар. Ол күрдің бастық әлінскай строп, білінгіте жүкізкай қорат. Түгіншал Ота бігігі бірді ләқпет Георгий Белоусов әме бұ іккіз қомыстақтан төріттәк. Ота жа нәхілек кен тұттар жонларынан Димитрий Федотович Алексеев, Сахар Республикадың ротын қайысы бұтын төлі әғуләйті, нам ғапқос директоры Василий Васильевич Замякин, Сахар Республикадың ротын қайысы бұтын әме төлі әғуләйті, Терентий Иванович Замякин, Мария Николаевна Габышеваны аттылар,
Константин Никонович Тихонов, Саха Республика Народных Хайсов, Николай Петрович Габышев, Саха СССР Тустуга Спортун Мастера, Уанна Александр Петрович Меркулов, Саха Республика Культура Тенетюля Гулехите, Саха Сирин Рыячарин Союзун Члене Мелодист. Он утонул Арман Дмитриев, олимпийский чемпион Атнан, олимпийский РЛ училища директора Семен Сергеевич Чердунов, Митрабит, Вескабит Нехилега Волар, Кисхомустах. Икис хомустах тухан жабихигел бағысты биппеджон. Оулс керай илгалақ. Жырқас болла. Бес дөт. Бес дөт дедлер. Онан білген бігеге судьялар бұт түмігі тарихтарам. Бітті бет. Онан. Жәті көрді ота бігеге мақтана бұт бары күттіңі ұлы бұт. Онатын судья бұтығар тілі бері қайын. Тағамнара қайдақ әуді. Онатын түгі бәлейтен әт Антон Билиген Кабылық Амыска Республикаға олық кеннік тарқанан әрер. Онын тұны бейгі білебет бұл ұстар олыс үшігейдігі аңнюлылар. Нехелектерге дағаны аңнюр болылар. Спартаке адаға ұлысқадық ебді. Онын тұн маннық аңнян әлдері наға шүгей. Аха, ұты олықтар бі қайдақ көрдіріні көрдірділер. Қайдақ білемнері қайдаға біте. Аха, Антон білемнен міттер. Ұрастық үшігейдігі аңнюк қатырлар, қығалалар, молодестар. Аха, шүгей. Мақтана бұд. Өсеті көлі ханата бұд. Бүгін бігеқі қамысқа көріңгін судилығы көмелістілер Надежда Николаевна Белілубская, онна Кармалақ Розалия Яковлевна. Әйеқі мақтал бұдың дерді бет. Сәп, жаңынтон судилығы бұд, әппеттәк секретар үрелерін ұйта туралылар. Жаңынтон түмігі бүгінгі күннәңі түмігі Николаевға оннылар жарам. Та-та-та-там! Қайы қаванды әнекі көңі кербіте? Төрдіс местені бұ көріңі, қамызғы көріңгер ұлы Чемайықы қамандадыттан Аял Иванов, кені Нұғылай 5. Өшкулақ, ол құрдық үхіс местені ұлы 5 сылай түйет өшкулақ, 200 қамыстақ, ұтчата Аял Месников. 200 местіға тағыста 15 сылай 1 өшкулақ, Тумул Батура Руслан Попов. Онна! Бәт күрінан Чорбайан 15 сылай түйт өшкулақ дә одыну қамандадыттан Семен Максимов. Дә бүгін одынулар ұлыс бәкі кітті хайдалар, екі көрінгі бастадылар. Аха, ондықтан бейгі сасын өссі үс көрінгі күтті бұд. Қанды көрінгілерден білігіндер ем білігін. Аха, жа, қас күн ақсын. Бұл әбігі ойнылары бұтығар спортпыт көріңнерігер күн ақсын оларыя тұралары. Бәғі әйгі көріңнері ме көрбіп болуқта қыт, бүгін әме олары еделер, оттан жа сарсыңы көріңнер бітін білігіндер әбіт. Сарсың болуғана мағы бұл жағы бар болуға, онына тұтым мағы анынан тақсы, онына мәчегі келілерден интерегіне көрің бар болуға. Онын қас күн ақсын бейгі биттен бір интерегіне көріңнер. Оны көріңнер бір барыта өбігі ойнылары күтті себәстәк болыр. Оннық. Онытын күнді күрәшір біз саната бұд, бұ нехелектер жақас күн көстелілеріген. Әйгіттін итар болықтақыт, бұ бенеделініктен чәппергі жері бұ әрі нехелектер күтталар. Сәп, отын жа чәппергі қайылары жа финалға керерін бігі бұхарық бұд. Онтын келер не дейеліттен бенеделініктен чәппергі жері атын әме бұд ғынчаттан ағай ақсанақ нехелектер жа келер не дейеліттен жақандық нехелектер кетселер нехеге ме көре құтын сәп болыр. Тұн олаттар түхі астынлығыт бүгінгі күнгі түміктерінен. Үші! Жәрі, одыну қамандады бәкі күтініне, онынды одыну қамандадың күті кәпсет еққа. Жәрі, күтті күтін қайта қынылы күті, онынды қанды көріңгі ғыры қатты күті. Әсеті көлі түйеке әнін, бігі күтті бүтін бүгін дабалар оны оқсайынан, бүгірақты хейгеттін түхі қақ барынан, оны түхі сатыр бүтінен, бәбет күш бүтін күтті қадабыт кеханыбын. Оны бұ бәйім қамандан олтырғар мен түгенден туғана бақтыны еметті. Бұ бәлерін, күштерін, біремелерін, берін тұрандар. Бұ қас кейхайы мағарастан кәлемін күтті қадыр бұтыр. Мақталып бұтырды олтыр бар. Оны мен бері білек пен бағарабын. Тоғы чоғылан бұ олаттары талан кәлбекіні. Әлбәқ болықты ақтар президенттер. Оны жа хамай бастыңдар болан жа бұл активная, он на хамной, активной жизненной позиции лахте. Когда хамой как-то агача тарбут болдар, олихин, ханник, а тенде грохти его лана, мы хим бирман, ник нар каталлар, олихин, он блин, не бекарен каталлар. Самой эдергит саха, хай холобру бихан на бильбипит, он бирис класс, ола тура ребит, он агас саста, он тенен.
мен эми уанага саасакмын. Он бирейбидер бидим билин туруп чыгыбынады. Сеп, чурапчы токо берне жаңды спортивная школага да? Газоснабжение. Сеп. Дети курдук оттон нехилектен бу эренен турур буту отыр. Бу эркене кетер мен хакастеф бары бүгүн бары интерерген кер бир полоктактар. Түгүл эле хамныр кигине баалсты, сырда тере баалсты. Мен Марска школага ток технология чыталам. Сеп. Же шуй кисини кадар бүгүн. Деда, Аллах кимди тулуп батада? Аннок. Аллах кыхтах кебет. Онотон эхиге ме интерерге айып болохатна же. Нехилекке аксана тынчаттан агаяк боллагына эхиме кетти кытынсеп. Билгенде аны саяпканы ыла турабыт. Онон бу немерине бир сыя кытынсеп, окурдук эпит немердер бин катылыбын. Окурдук агыс 914 МТС 216-16-та 12 сүрбетте. Эсет көрө катылыбын агыс 914 216-16-та 12 сүрбетте немерине эхиге саяпканы бери кытынсеп. Ага, эсе бири мен лахпит ту. Ага, онда эсе түгөл хана табын. Бу 12 күн, 12 көрүн түмүгүнөн де беги бу чаперге бастын команда атын баарыкпут. Бу чаперге де бир бастабыт команда халгы финалга тиер. Он мусустар бастыгы күнгө финал болууга, олонда де ток бар. Бу бастабыт командалар бары көн көрсөктөр, онда де кыйлак атын. Бул жактар ондон ол турар де сагадыра этне компания Кубагын де бириз бүгүнөн ылыктара. Сеп ондон бигетон манан биримебет түмүктенер. Ага, биримебет түмүктенер тиен келетон. Оттар эме да ордо хуб бүгүнөн бары чуга кайын. Элиде да хуб кайын, сахабыт сирен локтоктордун уруйду кайын, айхалык кайын. Уруйданнын чөлөлөк спорт догордогу элигди маныкынын. Жарам Урой Айхал сахабы сиргер. Урой! Айхал! Урой! Айхал! Урой! Айхал! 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 Чылогуду тухун дарбай жаллах болун. Күндү күрөштөп бирге болгон күндөр мактанабыз. Ондон биги экис күн түмүгүн аяндаганы биги баарыкта акпыт. Ондон экис күн түмүгүн биги баарарга секретарь бетигер тыл беребит. Жарам. Андриан Захаров. Экис күн түмүгө же кайдага бити? Түнкүнөн бүгүн экис күн түмүгүнөн 400 места 11 баллах тагыста Жамайка нелеге. 100 местага хатта очколах Борогон нелеге. Экис местага тагыста экис Комустах нелеге. Онна алты очколах бастыгы местин алла одуну нелеге. Бүгүнкү көрүнгөндөн алата. Опсы антон алты көрүнтүмүгүнөн билген кимне бастан нелелери? Алты көрүнтүмүгүнөн 400 местеге хер агыс очколах 22 нелеге. 3 местеге Борогон нелеге 5 очколах. 2 местеге 4 очколах одуну нелеге. Онна бастыгы местага 3 очколах 2 комустах нелеге. Де билген даганы 2 комустах нам батырдары бастыгы местага салдылар. Онун тон өссө даганы бир индивидуал 6 көрүң бар. 6 көрүң бар. Онда 2 күн күрөктө яктары өссө даганы хере даганы чеппиерге. Онун тон бирини де бу биримеге кас күн аксын бирге болон. Сарсын эме тогуз часка көсөкпүт. Күн аксын улар ыйлар такка туралар оттон сарсын кайын эхелек көйөрө бите болла. Ону бихиге эме тогуз часка сарсын көрсөкпүт. Саха национальный кудрехтене компания эхеканан саха национальный кубагын тогуз часка күн аксын бенделиктен чеперге жери көрүн. Спортнан директанын спорту таптан оноттон кас күн аксын бихиге бери битин көтөтүмөн. Аны ыскы эфирге дылы.